الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala akan nikmat taufik dan hidayah, yang dengan taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala seseorang dapat melakukan amalan untuk menambahkan beratnya timbangan amal baik. Yang setiap manusia hidup di atas muka bumi ini tidak terlepas setiap gerak-geriknya daripada catatan yang dicatat. Yang catatan itu bergantung amalan apa yang kita lakukan. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Barang siapa yang melakukan amal kebaikan walaupun sebesar biji zarah, maka ia akan melihat yakni hasil pahala amalan tersebut. Barang siapa yang melakukan amal kejahatan dan maksiat walaupun sebesar biji zarah, ia pun juga akan melihat yakni balasan daripada amal jahatnya. Demikian kehidupan ini tidak pernah sunyi daripada dua keadaan ini, imma amal baik atau sebaliknya. Kita bersyukur kerana kita diberikan taufik dan hidayah untuk berada pada malam hari ini dengan melakukan amal baik, berada di rumah Allah, i'tikaf di rumah Allah, mendengarkan tausiah, bersalaman dengan sahabat dan teman, yang kesemua itu daripada amal baik yang dicatat oleh para malaikat yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yatalaqqal mutalaqqiyan 'anil yamin wa shimali qa'id ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun 'atid. Dua malaikat ditugaskan untuk setiap manusia. Kita semua yang ada di sini ditugaskan dua malaikat. Siapa kita seorang saja, dua malaikat yang jaga. Itu baru malaikat pencatat amal. Belum lagi malaikat yang menjaga daripada halaman. Belum lagi malaikat yang menjaga daripada belakang. Lahu mu'aqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Bagi manusia ini dijadikan oleh Allah mu'aqibat, malaikat yang silih berganti bertugas menjaga manusia daripada hadapan dan juga daripada belakang, daripada hal-hal yang ditentukan oleh Allah, yang terkadang perkara buruk akan terjadi, aksiden akan terjadi. Allah berkehendak untuk dia ditepis daripada aksiden itu. Malaikat selamatkan orang tersebut. Itu malaikat juga bertugas untuk menjaga manusia. Siapa kita dijaga oleh dua malaikat pencatat, siapa kita dijaga oleh malaikat yang tak pernah bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sementara kita insan yang terdiri, yang banyak dosa, ditugaskan oleh Allah makhluk-makhluk yang tidak pernah berdosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada kalangan malaikat. Ia adalah satu nikmat yang besar. Pada masa yang sama kita malu kepada malaikat. Bagaimana kalau kita dilihat oleh malaikat atas perbuatan-perbuatan yang mungkin orang lain tidak nampak, atau kita bersembunyi, tapi malaikat yang menemani kita selalu nampak. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malulah kamu kepada makhluk yang tidak pernah berpisah kepada kamu, yaitu daripada kalangan malaikat yang tidak berpisah daripada manusia, melainkan ketika orang itu bersama dengan pasangannya atau ketika berada di bilik air, barulah malaikat itu menjauh
karena tidak mahu mendekati dalam keadaan yang memang diperlukan manusia bersendirian dalam keadaan seperti itu, selain daripada keadaan itu ditemani oleh malaikat yang mendengar, yang melihat, yang juga memantau, mengawasi segala perbuatan yang dilakukan oleh manusia, hatta apa yang diucap oleh mulutnya, ma yalfiru min qawlin, tidaklah orang itu berkata illa ladaihi raqibun atid, melainkan malaikat pencatat daripada amal kebaikan dan keburukan, mencatat semua untuk dibawa dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa nadha'ul mawazin al-qisṭa, kami akan tempatkan nanti di hari kiamat semua amal perbuatan manusia di atas timbangan yang adil. Walaupun amal perbuatan manusia itu dilakukan sebesar biji sawi, ataina biha wa kafa bina hasibin, kami akan datangkan semua amal perbuatan manusia sekecil biji sawi pun juga cukup bagi kami yang maha menghisab. Demikian firman Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kepada kita taufik dan hidayah berada di rumahnya, mudah-mudahan amalan yang kita lakukan, zikirnya, i'tikafnya, salat jamaahnya, bersalamannya, dan semua amal baiknya dijadikan oleh Allah di tempat timbangan amal-amal baik kita yang akan lebih berat berbandingkan amalan yang lainnya di akhirat nanti. Amin, Allahumma amin. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, manusia dalam hidup ini mempunyai dua tujuan. Yang pertama ingin masuk surga, yang kedua ingin terselamat daripada api neraka. Itu tujuan yang paling utama dalam hidup. Meraih kebaikan di dunia dan juga kebaikan di akhirat, berjaya di dunia, berjaya juga di akhirat. Dalam kehidupan kita di dunia, semua orang mencari kejayaan. Kejayaan dalam kerja, kejayaan dalam profesi, kejayaan dalam belajar, kejayaan dalam apapun yang bidang yang ditekuni di bidang tersebut pasti ingin berjaya. Tidak cukup daripada manusia itu ingin berjaya. Manusia juga mempersiapkan untuk masa depannya, supaya tidaklah masa depannya menjadi sesuatu yang menakutkan bila sampai kepada masa itu, sehingga masa depannya menjadi jaminan dia sampai ke masa depan itu dia berada dalam keadaan steady, dalam keadaan terjamin. Oleh sebab itu setiap bulan kita ada jaruman, kita simpan, kita punya duit, dan ada pemotongan EPF atau apa namanya di sini Allah Taala. Al-muhim simpanan di masa tua. Dia pun dah boleh kira. Kalau umur saya 60 tahun, sekian lama saya bekerja, potongan persentif gaji setiap bulan yang dipotong, saya punya duit jadi banyak duit. Dengan begitu dia pun sudah merancang. Di usia itu dia sudah tahu aku nak pergi umrah, aku nak pergi haji, aku nak pergi Palestina, aku artinya dia sudah berfikir masa itu sendiri. Dia tak perlu kepada yang lain yang tolong. Dia sudah ada jaminan. Walaupun kita tahu dan orang itu pun tahu, adakah dia boleh sampai kepada usia itu atau tidak? Tak ada siapa boleh jamin. Kita boleh simpan, tapi kita tidak boleh jamin kita akan sampai ke situ. Berapa banyak orang simpan belum menikmati ajal tiba dahulu. Tiada kompromi pada ajal. Kita tidak pernah mengatakan kepada malaikat maut kepada datang tunggu sejak sekarang kau menikmati punya itikat belum selesai. Tidak ada orang yang akan berbuat, dan tidak mungkin pun, dan tidak ada ruang pun untuk berbuat demikian. Walaupun tidak salah seseorang itu merancang demikian dengan niat untuk tidak menjadi beban kepada orang, dengan niat untuk tidak dapat mencukupi dirinya sendiri, tidak meminta-minta kepada orang, dengan apa yang dia lakukan. Intinya yang saya ingin sampai di sini adalah orang berpikir berjaya
orang berpikir masa depan. Cuma yang perlu kita ambil ibrah penting, apakah definisi masa depan? Apa yang kita paham tentang masa depan? Adakah masa depan itu kita di usia tua? Ataukah masa depan itu ada makna yang lain pada masa depan? Kita tahu masa depan kalau itu diukur dengan masa tua, kita semua yakin tak ada seorang pun yang menjamin akan sampai di usia tua, kecuali yang sudah masuk di usia tua. Macam yang ada di hadapan kita orang-orang istimewa, masalah alhamdulillah, orang-orang soleh sudah. Tapi yang belum sampai, tak seorang pun daripada kedudukan dan kita akan sampai ke usia itu atau tidak. Wa ma tadri nafsun madza taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Tak ada siapa yang tahu apa yang akan didapat olehnya pada hari esok, dan tak ada siapa yang tahu di mana dia akan meninggal dunia. Yang tahu hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara hal-hal yang gaib yang disembunyikan oleh Allah adalah tentang ajal dan kematian. Tak ada siapa yang tahu kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila datang tak akan terlambat sesaat, tak akan cepat sesaat. Ya opat. Seperti mana dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Definisi masa depan yang dia amat bergantung dengan kehidupan yang sehat di dunia adalah masa depan di akhirat. Hakikat berjaya bukanlah terhad kejayaan seseorang dalam berjaya di dunia walaupun itu satu hal yang baik, tapi kejayaan yang hakiki adalah orang yang berjaya di akhirat. Allah ketika memberikan definisi kejayaan adalah ketika orang selamat di akhirat, itu orang yang sukses. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannah faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Setiap yang bernyawa pasti akan merasakan kematian. Barang siapa dijauhkan daripada api neraka dan dimasukkan ke dalam surga, maka dia berjaya. Sesungguhnya kehidupan di dunia ini adalah kenikmatan yang menipu. Kenikmatan yang menipu disebabkan tak ada nikmat yang kekal. Nikmat sedap makanan sampai di mulut saja. Nikmat sedap minuman juga sampai di lidah saja. Kalau itu makanan yang nikmat dimakan terus, perut tak boleh terima. Maka minuman pun tidak sesedap manapun juga, ujung-ujungnya pun perut juga tak boleh terima. Kenikmatan dalam syahwat hanya sampai sesaat dan juga pada masa tertentu. Sudah sampai usia mereka tertentu, sudah lagi tak seperti masa muda, sudah berkurang pun juga. Ujung-ujung pun hilang juga, sehingga tidak boleh memanfaatkan apa yang menjadi keinginan bila sampai kepada mereka tertentu. Tak ada kenikmatan yang kekal, tak ada kenikmatan yang abadi. Ada nikmat abadi itu yang tak pernah hilang, yang tak pernah berubah, adalah nikmat mengabdikan diri pada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tak pernah berubah di dunia, tak pernah berubah di barzakh sebagai petik uangnya, tak pernah berubah di akhirat. Tapi yang lain daripada kenikmatan di dunia semuanya berubah. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sesungguhnya kehidupan di dunia ini adalah penuh dengan kenikmatan yang menipu, kenikmatan yang tidak kekal. Oleh sebab itu kita tidak diperintahkan untuk fokus kepada kehidupan, kejayaan pada kenikmatan yang hanya sementara, yang hanya menipu.
kita berjaya dalam dunia, kita dapat gelaran tertentu sampai bila? Kalau sudah masuk dalam alam barzakh, adakah akan ditanya oleh Munkar dan Nakir, apakah pencapaian kamu di dunia ketika kamu menjawab kegelaran tertentu? Apa gelaran kamu ketika berada di dunia? Ada. La disoal punya exam, wala disoal punya PhD, wala disoal punya apa, punya latar belakang atau backgroundnya. Man rabbuka, man nabiyuka, wa man imamuka, wa man qibladuka. Yang disoal common. Profesor ditanya soal yang sama, dokter ditanya soal yang sama, petani ditanya soal yang sama juga, tukang trader ditanya soal yang sama juga. Soalannya kita semua hafal, tapi siapa boleh jawab? Belum tentu profesor, belum tentu dokter, belum tentu ustaz, belum tentu petani, belum tentu siapa. Yang boleh jawab orang beramal saleh. Mahu profesor, mahu dokter, mahu petani, mahu trader. Soalannya common, tapi tak sudah untuk dijawab dengan kita menghafal di dunia. Walaupun ada orang mungkin yang meninggal dunia dan pesan nanti ya, kalau aku mati diletakkan kertas setelah tuntas, nanti boleh jawab soal Munkar dan Nakir. Tak berlaku hal yang seperti itu. Yang boleh menjawab ini mulut dengan amal kita berada di dunia. Amal saleh yang boleh membantu lisan untuk menjawab. Itu hakikat kejayaan seseorang di dunia. Macam mana kita boleh berjaya di dunia? Macam mana kita boleh berjaya di akhirat? Orang berjaya di dunia akhirat ini sudah apa kurangnya? Kalau orang berjaya di dunia, tak berjaya di akhirat, tak guna sijil, tak guna gelar, tak guna pangkat, tak guna. Tapi kalau berjaya di akhirat, berjaya di akhirat, semuanya berguna. Mau sijil, mau pangkat, mau apapun juga. Tapi tujuannya untuk akhirat. Oleh sebab itu, kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala langkah untuk berjaya dunia akhirat menggunakan akal untuk bertafakkur ala tujuh hidup. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha bima ta'maluna khabir. Wahai orang-orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah, wal tanzur, dan hendaklah kamu berfikir ma qaddamat lighad, apa yang kamu kedepankan pada hari esok. Esok itu gitu, esok hari Ahad atau lusa hari Isnin. Esok itu apa yang berlaku di masa akan datang bermula daripada alam barzakh. Itu esoknya orang beriman. Esok yang tidak lagi memerlukan kepada hari. Esok yang tidak memerlukan kepada jam untuk bertukar terbenam dan terbitnya matahari. Esok yang tidak lagi berfungsi perubahan hari, minggu, bulan, dan tahun. Esok yang menjadi perintis dan permulaan kepada stesen yang akan dilalui sampai di padang mahsyar nanti. Itu esoknya kita. Itu esoknya orang yang berpikir. Itu esoknya orang yang punya akal. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Hendaklah kamu, wahai orang yang beriman dan bertakwa, berfikir guna akal pikiran. Kita dalam Quran ini, Allah memberikan akal, itu dibedakan antara orang punya akal dengan orang yang menggunakan akal. Ulul albab, orang menggunakan akal. Kalau orang berakal ramai, tapi tidak semua orang berakal menggunakan akal. Tapi ulul albab, orang yang menggunakan akalnya untuk bertafakkur. Inna fi khalqis samawati wal ardh wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Perubahan siang dan malam, ciptaan langit dan bumi, tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang menggunakan akal, mau berpikir tentang ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara objek untuk akal berpikir itu berpikir tentang masa depan, tentang hari esok. Tapi esoknya itu adalah esok di bangsa. Siapa di antara kita yang tidak berkeyakinan kalau kita pergi destinasi yang sama?
Siapa yang tidak pernah melihat di atas muka bumi ini yang tidak sampai ke destinasi itu? Mau ketua negara, mau di bawah ketua negara, mau rakyat jelata, mau raja, mau laki, mau perempuan, mau kanak-kanak, mau semua pergi ke destinasi yang sama. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Semua pasti akan merasai kematian. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa Ta'ala meletakkan bimbingan kepada kita neraca untuk membangun masa depan. Itu berpikir tentang apa yang kita dicapai di masa depan, menggunakan akal apa yang kita maksudkan dengan masa depan itu. Wa tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Hendaklah kamu berpikir apa yang kamu kedepankan, yang kamu usahakan, yang kamu lakukan untuk masa depan. Hari esok itu. Jadi esok yang ada pada kita di dunia adalah esok yang berubah. Tapi esok pada ayat ini esok tidak berubah. Itulah masa depan yang hakiki. Itulah masa depan yang sebenarnya karena disetujui permulaan seseorang untuk tertib. Wah, dengan demikian untuk seorang itu mahu berjaya di dunia, mahu meraih kejayaan di akhirat, gunakan akal untuk berpikir tentang hari esok. Pengetahuan kita akan hari esok memerlukan kepada kita satu pengorbanan. Maka dalam itulah apa yang kamu kedepankan adalah hari esok. Kalau kita tadi contoh yang saya sebutkan, orang itu untuk masa depan di usia tua ada perancangan dengan simpan duit IPF untuk dia buat sesuatu. Rancanglah juga untuk esok di bangsa itu apa yang kita boleh gunakan untuk kepada dan bangsa. Duit bukan lagi nominalnya yang diperlukan, tapi manfaatnya ketika kita punya duit, apa kita gunakan pada duit. Baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, siapa di antara kamu yang suka kepada duitnya sendiri, atau di antara kamu yang suka kepada duitnya ahli waris? Siapa di antara kamu yang suka sama duitnya sendiri atau duitnya ahli waris? Kata sahabat mengatakan, ya Rasulullah, mesti kami suka dengan duit kami sendiri. Untuk apa suka dengan duitnya ahli waris? Kata Nabi, betul. Secara logiknya memang kita suka duit sendiri berbanding duit orang. Nabi soal itu soalan cukup mas, soalan yang disebalik apa yang dipahami oleh seseorang, Nabi maksudkan yang lain. Kata baginda Rasulullah, betul, kamu suka duit kamu sendiri. Kata ya Rasulullah, memang itu hakikatnya. Kata baginda Rasulullah, maluka ma qaddamta. Harta kamu yang kamu kedepankan, harta ahli waris kamu yang kamu simpan, yang dikedepankan untuk disedekah, yang dikedepankan untuk infak, yang dikedepankan untuk beri tanggung jawab kepada keluarga, yang dikedepankan tanggung jawab kepada dirinya, yang dikedepankan untuk hal-hal yang membawa kebaikan dan kebaikan dalam agama, itu harta kamu. Apa sebab? Sebab apa yang kamu kedepankan disimpan, dicatat pahalanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harta yang kamu simpan, anytime ajal datang kepada kamu, bertukar hak milik yang disimpan dalam hidup IPF, kawal ATM, dikawalakan kredit, bertukar kepada ahli waris otomatis. Kata baginda Rasulullah baru kematian. Siti Aisyah mengatakan kepada Rasulullah SAW setelah diperintahkan oleh Rasulullah menganjingkan kambing, yakni Nabi potong kapsul berkata potong kambing sebagai potong, mengatakan kepada Siti Aisyah, infakkan daging kambing. Diinfakkan oleh Siti Aisyah sampai kepada beliau. Kira ini bahagian yang Nabi suka, kaki-kaki yang paha depan itu yang Nabi suka. Siti Aisyah ingat ini Nabi suka.
simpan saja untuk nanti. Yang lainnya bagi sedekah. Sampai Rasulullah balik ke rumah, kata, ya wahai Aisyah, engkau dah kedepankan, engkau sedekahkan daging kambing. Katanya, ya Rasulullah, semua habis kecuali dirham. Maknanya semua habis sudah diinfakkan kecuali dirham. Mahal kambing yang depan. Nabi tersenyum, semuanya kekal kecuali dirham. Karena yang dikedepankan dan disedekahkan dicatat, yang dimakan sendiri ya tidak ada pahalanya, karena kita yang mau menikmati nikmat tersebut. Demikian filosofi untuk kita membentuk masa depan dengan berpikir atas perbuatan kita, termasuk harta kita miliki, adalah berpikir kemana harta ini akan digunakan dan apa yang kita dapat daripada harta yang dikasih oleh Allah di dunia ataupun di akhirat nanti. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Itu membangun masa depan melalui harta. Seorang sahabat Nabi bernama Abu Ad-Dahdah, sahabat Nabi yang sangat baik, punya kebun kurma, dan pada kebun kurma itu ada air yang jernih, rindang, yang Nabi seronok kalau berada di kebun kurma atau di taman atau di kebun kurma miliknya Abu Ad-Dahdah. Satu hari baginda Rasulullah didatangi oleh anak yatim. Ya Rasulullah, saya nak bangun rumah, nak bangun pagar. Dari kawasan rumah itu, ini dibangun pagar, lalu di satu tempat yang ada pokok kurma yang dibangun oleh seseorang. Saya ya Rasulullah minta tolong kepada orang itu supaya pokok kurma itu ditebang atau dihalalkan di negeri kepada saya. Katanya yang tanam pokok kurma tak ada. Jangan diusik, aku punya pokok kurma. Mau dibeli, punya pokok kurma pun degil, tanah. Entah apa pasal itu orang punya kurma, entah bagi laluan orang yang bikin pagar di rumahnya. Maka bolehlah kau tolong aku untuk kau berikan syafaat kepada aku dengan kau jadikan orang itu supaya rela pokok kurma akan ditebang untuk bangun pagar di rumah. Maka Nabi datang kepada lelaki itu pun bahagian daripada usaha Asy-Syafi'. Syafi' adalah orang yang dia menengahi dua orang berselisih supaya berdamai. Isfa'u turja'u. Jadilah kamu orang tengah untuk mendamaikan dua orang berselisih, kamu akan diberi pahala. Maka sebagai tugas seorang nabi, contoh teladan, datang kepada lelaki tersebut, katanya, ya fulan, apa kata pokok kurma kamu ditebang dan kamu kasihkan kepada anak yatim ini, aku jamin kau dapat satu pokok kurma di surga sebagaimana di pokok kurma kamu di dunia. Lelaki ini cara berpikirnya adalah materialis, yakni materialistik. Dia ada mau pokok kurma di surga, aku nak di dunia. Sebahagian orang punya mentaliti menganggap surga jauh, akhirat jauh. Kita kan hidup dunia dulu, kita kena nikmat di dunia dulu, kita kena seronok di dunia dulu, kita kena enjoy di dunia. Ini dunia diciptakan untuk kita enjoy, bukan bro. Ini dunia diciptakan untuk kita ibadah. Ini dunia diciptakan untuk kita kenal pada Tuhan. Ini dunia dicipta untuk kita menggunakan dunia ini untuk Dia yang menciptakannya. Lelaki ini lebih berpikir kepada apa yang aku boleh dapat di dunia. Di
Digantikan dengan satu pokok korban di surga, tidak mau. Alangkah ramai di zaman kita sekarang orang yang berpikir istibadul akhirat, menganggap akhirat jauh, mati masih lama, bila kita enjoy dulu. Nanti kalau sudah tua kita bertobat. Bila ada agreement dengan malaikat maut itu tidak dicampur sampai usia sampai usia tua. Bila Anda sudah berbuat perjanjian kalau akan sampai kepada usia itu, kalaupun ia akan sampai di usia tua, adakah sikap Anda kepada Tuhan seperti itu? Nah, itu buat segala-galanya yang melanggar perintah Dia. Nanti kalau sudah besar, kalau sudah tua, baru nak bertobat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini Tuhan dianggap apa? Dianggap tempat pelampiasan setelah kita langgar banyak, lepas itu kita kembali kepada Dia. Hai, ya Tuhan, Dia bagi kita segala-galanya. Dia ciptakan segala-galanya untuk kita untuk taat pada Dia, bukan lawan kepada Dia. Cukup menjadi contoh kepada kita bagaimana Iblis lawan kepada Dia dengan apa yang diberikan segala-galanya oleh Allah, ditempatkan di syurga oleh Allah, lawan juga kepada Allah Ta'ala. Lelaki ini mengatakan tak mau. Hatta Rasulullah pun yang tawarkan kepada dia tak mau juga. Sampailah datang Abu Dahdah. Katanya, ya Rasulullah, kau berjanji kepada lelaki itu kalau korbannya diserahkan kepada anak yatim ini dan kau jamin dia dapat korban, pokok korban di surga. Katanya, ya, bolehkah aku deal dengan lelaki itu, Rasulullah, untuk dia berserahkan korban, pokok korban kepada anak yatim itu? Kata, silakan. Abu Dahdah pergi nego dengan lelaki itu. Ya ada, kamu tahu kebunnya Abu Dahdah? Kalau tahu, mari dibawa ke kebunnya. Ada 600 pokok kurma. Samping itu ada air yang mengalir dengan dengan sedapnya air itu. Katanya, apa kata kau punya pokok korma satu itu, aku gantikan dengan 600 pokok korma itu. Ini lelaki yang pikirannya pada duit materialistik, saat itu dapat 600 boleh jadi. Dia setuju, miskin, kasihan. Allah kasihan. Digantikan pokok korma di surga, minta 600 pokok korma di dunia. Berapa banyak orang berpikir untuk mendapatkan kenikmatan dunia dengan mengorbankan apa yang disediakan Allah di akhirat nanti. Semua bergantung bagaimana iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan janji yang Allah janjikan kepada kita sebagai orang beriman. Yang lebih mengedepankan iman kepada Allah, lebih percaya janjinya Allah, mengorbankan apa yang dia punya untuk memenuhi, untuk mendapatkan apa yang dijanjikan oleh Allah. Tapi kalau orang lemah imannya, hatinya hanya pikir dunia, hatinya hanya pikir duit, hatinya hanya pikir kenikmatan yang sementara yang menipu ini, dia tak akan ingat akhirat. Nanti saja, tunggu nanti. Tunggu kalau sudah tua baru nak insaf, baru nak bertobat, baru nak pergi ke masjid, baru nak infak, baru nak sedekah. Walaupun dia tak mendapat menjamin mereka akan sampai kepada usia tersebut. Lelaki itu mengatakan di setuju, transaksi sudah dipersetujui. Abu Dahdah beritahu kepada Rasulullah, ya Rasulullah, perjanjian selesai. Aku sudah gantikan satu pokok korma milik orang itu dengan 600 pokok korma di kebun aku. Dengan apa yang ada? Yang ada di dalam itu ada mata air, ada rumahnya Abu Dahdah dengan istrinya. Kita terbaca sejarah macam itu, Allah. Kita tidak berpikir tentang 600 korma dan rumah itu. Yang ada dalam hatinya Abu Dahdah berkorban itu apa kira-kira? Pastinya, konfirmnya yang diyakini lebih berharga daripada 600.000 pokok korma.
Sebab dia mana boleh dibandingkan korban di surga dengan beberapa banyak korban yang ada di atas muka bumi. Dia berjumpa dengan Rasulullah. Ya Rasulullah, perjanjian sudah selesai. Anak yatim itu sudah pokok korma itu aku serahkan kepada anak yatim, boleh terbang dan untuk dia bawa rumahnya. Adakah janji yang kau janjikan untuk lelaki itu mendapatkan satu pokok korma di surga kalau dia menyerahkan kepada anak yatim? Aku juga dapat seperti yang kau janjikan kepada beliau. Kata Nabi tidak. Terkejutlah budaknya. Kenapa tak dapat ya Rasulullah? Katanya lelaki itu kalau korbankan satu dapat satu korma. Kau sudah korbankan 600 pokok korma dengan rumahnya, dengan airnya. Berapa banyak di surga yang Allah berikan untuk engkau lebih daripada apa yang kau korbankan. Al-jaza mungkin senaman. Al-jaza al-ihsan illal ihsan. Orang berbuat kepada ihsan kepada Allah, bahasanya ihsan juga dari Allah Ta'ala. Ihsannya Allah jangan diukur dengan ihsannya kita. Kalau setiap satu amalan 10 kali ganjol, aku kadang mengorbankan 600 pokok korma, mengorbankan rumahnya, mengorbankan mata airnya. Kata Nabi, berapa banyak di surga pokok korma dengan rantingnya, dengan buahnya, miliknya Abu Dahdah. Kata Nabi SAW, gembira Abu Dahdah balik ke rumahnya, berteriak daripada jauh, ya Umat Dahdah, wahai ibunya, wahai ibunya Dahdah, bawa kamu dan anak-anak kamu semua keluar daripada rumah ini. Sesungguhnya aku sudah infakkan ini kebun dan korma di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Apa adanya ibunya, anak-anak itu, istrinya berada di mana? Mungkin kalau tidak kan, coba kalau salah satu dari kita pada rumah, kalau kita pada orang rumahnya, aku udah panggil kelan pada untuk muslim, oh sila-sila kita kena keluar. Kata istrinya Abu Dahdah, Rabihal bai'u ya Abu Dahdah. Wah, betul perniagaan buah Abu Dahdah, packing barang keluar. Isu iman yang bagaimana kira-kira yang ada pada orang-orang yang ada di sekeliling Nabi Muhammad SAW berpikir tentang masa depan atas apa yang dia korbankan. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Seorang akan berpikir apa yang akan dikedepankan nanti setelah dia meninggal dunia. Hamil dan hamil, berjaya di dunia dan di akhirat mesti menjadi prinsip bagi seorang muslim dan mukmin. Jangan hanya berpikir berjaya di dunia, tapi berjaya yang paling penting adalah di akhirat. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullah wallahu khabir bima ta'malun wa la tastawi al-hasan وَتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ أُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ لَا تَسْتَوِي أَصْحَابُ النَّارِ وَأَصْحَابُ الْجَنَّةِ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ هُمُ الْفَائِزُونَ. Tak sama penghuni neraka dengan penghuni surga. Penghuni surga faizun, berjaya. Ya, ini kejayaan, ini sukses, ini satu pencapaian yang memberi kebahagiaan yang kekal abadi yang tidak ada hilang pada kenikmatan bila seseorang meraih kejayaan dengan meraih surga Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh sebab yang demikian, di dalam kita merancang masa depan dengan menggunakan akal pikiran untuk berkorban apa yang kita miliki, mahu itu harta sebagaimana kita contoh, mahu itu jawatan, apapun jawatan yang diberikan sebagai kasir, sebagai pekerja restoran, sebagai pejabat awam, sebagai petugas masjid, sebagai cleaner, sebagai pengurus, apapun juga, ambillah peluang untuk kita mengambil konsep wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Carilah pahala melalui kerja Anda.
Carilah pahala melalui khidmat Anda. Letakkan material sebagai wasilah, bukan sebagai tujuan. Jadikan keduniaan jembatan menuju akhirat, bukan ditunggangi akhirat untuk mendapat keduniaan. Karena Allah jadikan destinasi manusia menuju akhirat, bukan dunia. Dunia jadikan jembatan menuju akhirat. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang keduniaan, mengatakan kepada Sayyidina Abdullah bin Umar, "Kun fid dunya ka'annaka gharibun aw 'abir sabil." Jadilah kamu di dunia umpama orang asing atau orang sedang melintas. Yang itu jembatan atau di tempat lain. Tujuan kita semua dalam hidup ini di dunia hanya sementara, akhirat yang kekal abadi. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika tidur di atas tikar yang terbuat daripada dedaunan korma atau ranting korma, bangun daripada tidurnya, terlihat bekas dalam dalam pahu baginda Rasulullah SAW. Tubuh badan baginda Rasulullah itu bersih, putih, sehingga kalau tidur kesan daripada tikar yang tajam itu mewarnai merah pada kulit badan baginda Rasulullah SAW. Kata Sayyidina Umar, "Ya Rasulullah, ini Kisra, Raja Persia, hidup di tempat yang paling mewah, tempat tidurnya cukup empuk. Rom, juga penguasa Kaisar Rom, juga tidur di tempat yang empuk dan nyaman. Engkau Rasulullah, macam mana boleh tidur di tempat yang seperti ini? Tikarnya membekas kepada tubuh badanmu." Nabi yang sedang bangun, menoleh dan marah kepada Sayyidina Umar. Kata dia, "Umar, adakah hal ini kau nak praktikkan untuk aku? Mari kembali dunia. Apa yang kau fikirkan tentang aku terhadap keduniaan sehingga aku nak cerewet masalah hal keduniaan? Wallahi, demi Allah, kehidupan di dunia bagi aku umpama orang bermusafir yang nampak pokok ada tempat teduh pada pokok itu, singgah sesaat untuk rehat sambung perjalanan. Masa sesaat di bawah pokok untuk berteduh, itulah kehidupan di dunia ini. Orang bermusafir singgah di arena, boleh dia duduk bertahun-tahun di arena. Pergi di air, pada sholat, makan, beli barang, jalan. Macam itu gambaran di dunia, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagi orang yang berpikir dia mesti mengenal pasti tujuan dalam hidup di dunia ini sementara, dia adalah destinasi yang kekal abadi, adalah akhirat. Yang mencari kebahagiaan di sana pasti bahagia di sini, walaupun susah dalam hidup, walaupun ada berhadapan dengan dugaan, walaupun sakit, tapi bersama dia Allah, bersama dia iman. Walaupun juga kata Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa arda, saya kalau diberi dugaan dan ujian Allah oleh Allah, saya tengok daripada 4 sudut. Kalau tak kena pada 4 sudut ini, aku anggap itu musibah nikmat. Macam mana musibah jadi nikmat, sakit jadi nikmat? Yang boleh merubah musibah jadi nikmat, orang beriman, yang mau berpikir, yang mau menggunakan akal pikiran. Maka baginda Rasulullah bersabda, "Ajab li amril mu'min," menghairankan perihal orang beriman, semua keadaannya baik. Kalau diberi nikmat dia syukur, itu baik. Diberi musibah dia sabar, itu pun juga baik. Tidak ada perbedaan. Baiknya syukur pada nikmat dengan sabarnya ketika berhadapan dengan baiknya sabar ketika berhadapan dengan musibah. Dua-dua baik. Hanya manusia itu mahu mengambil kebaikan pada nikmat atau mahu mengambil kebaikan pada musibah, atau sebalik. Pilihan ada di dalam manusia itu sendiri.
Mau berbicara tentang dugaan dan musibah, siapa di kalangan para aulia yang tidak diduga? Siapa di kalangan para anbiya yang tidak diduga? Para anbiya dugaannya berat. Orang yang kehilangan anaknya meninggal dunia, Nabi Muhammad kehilangan anaknya. Orang yang susah dalam hidup, Nabi 3 kali muncul anak bulan, tak ada apa yang dimakan di rumahnya kecuali korma dan air sahaja. Orang ada masalah dengan rumahnya Nabi punggungnya hanya boleh dipegang terbuat dari para pokok korma. Apa dugaan yang kita hadapi yang tidak dialami yang lebih dahsyat, lebih teruk daripada orang-orang yang lebih mulia daripada kita? Sayyidina Abdullah bin Zubair berjalan daripada Madinah menuju ke Syam, kaki dia luka. Sampai di Syam, dokter kata ini kaki kalau tidak dipotong, lukanya akan meremah. Macam mana kita dalam sekarang punya penyakit kan? Kalau orang mati syukur, luka, lebih lagi kalau diabetes, semoga Allah lindungi kita dari segala penyakit. Nah, kalau luka kena potong, kalau tidak nanti akan meremah naik ke atas. Dokter ketika itu beritahu ini kenapa potong. Kalau tidak, maka akan meremah naik ke atas. Macam mana nak potong? Katanya engkau kena diberi minum arak dulu supaya mau. Ketika dipotong, itu dalam keadaan mabuk. Katanya aku jaga tubuh badan aku ini selama aku hidup. Meninggalkan arak, kau suruh aku arak untuk potongkan kamu. Biar kamu masuk dalam salat, kau lakukan apa untuk kau lakukan. Masuk dalam salat Allah Akbar. Dokter mula beri potong manual, tak ada obat bius. Kalau kita nak mengukur dengan cara kita berpikir sekarang mampu, tahu tidak itu dalam dalam surat Yusuf, kalau perempuan diberi pisau untuk potong buang-buangan kan, dan Nabi Yusuf lalu kemudian mengkotak dia guna. Itu perempuan guna pisau kepada tangannya berkali-kali sampai darah itu membasahi buah-buahan yang dipotong. Perempuan tangannya berluka karena pisau tak terasa karena tengok handsome Yusuf. Lah orang yang telah ajaib dengan keajaiban Allah dalam khusyuk dalam solat yang tak mungkin. Akai berpikir macam mana? Gara-gara syahwat orang tak terasa boleh terima, orang khusyuk dengan Allah tak boleh terima. Kalau tunaikan, potong kakinya, tak terasa. Selesai daripada sholat, Assalamualaikum, mana? Bagi diambil kakinya. Ini dalam kaki satu. Katanya, Ya Rabb lakal hamd. Segala puji bagimu ya Allah. Engkau bagi aku 4 anggota, 2 tangan, 2 kaki. Hari ini engkau hanya ambil 1 dan sisakan untuk aku 3. Terima kasih karena ambil hanya 1 dan sisakan untuk aku 3. Tidak goyang, hilang kakinya, bukan hilang terjun. Hilang terjun berucap. Ini hilang kaki. Maka hampir bersyukur kepada Allah SWT. Bahagia dengan imannya kepada Allah. Bahagia dengan keyakinannya kepada Allah SWT. Bahagia dengan cara berinteraksi keadaan yang dilalui oleh setiap insan yang merupakan dugaan dari Allah SWT. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah itu menciptakan mati dan hidup untuk menguji kamu, menciptakan kepelbagaian kaya dan miskin diuji, yang satu diuji dengan kaya, yang satu diuji dengan miskin, dijadikan orang itu sehat dan sakit, yang ini diuji dengan sehatnya, yang ini diuji dengan sakitnya.
diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berhadapan dengan pasangan yang panas banget, yang ini diuji dengan sabarnya, yang ini diuji untuk dia menjaga emosinya. Tak ada sesuatu yang terlepas daripada ujian. Hanya bila kita mengukur ujian itu mesti bila dinisbahkan kepada orang lain. Saya akan bersabar kalau dia mau berubah. Tidak ada dalam hal ayat atau dalam istilah kita berinteraksi dengan Allah akan berubah kalau orang lain berubah. Awak dulu kena berubah. Awak dulu kena berbuat tanpa menuntut orang lain berubah atau tidak. Karena tanggung jawab kepada Allah Anda yang berubah, bukan bergantung perubahan Anda dan perubahan orang lain. Lagi alhamdulillah, batu sudah pun bagi Allah. Kau ambil satu dan sisihkan untuk aku juga. Demikian ketika orang itu punya iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak goyang dalam kondisi apapun juga. Kata Sayyidina Umar, kalau saya diuji oleh Allah akan saya lihat daripada 4 sudut. Kalau tak kena pada 4 sudut, saya anggap itu dugaan sebagai satu nikmat. Yang pertama, kalau saya diuji oleh Allah, iman saya tidak goyang. Berapa banyak orang diuji dengan ujian dia menjual imannya, menjual prinsipnya, menjual marwahnya, menjual kehormatannya, sehingga bersedia meninggalkan agama untuk keduniaan, bersedia meninggalkan kejujuran dengan melakukan khianat dan dusta demi untuk keduniaan. Jika musibah tidak mengganggu iman, saya anggap musibah itu iman. Yang kedua, jika musibah menimpa kepada saya, ada orang lain ditimpa musibah yang lebih besar daripada saya anggap musibah itu nikmat, sebab orang lain diduga dengan lebih besar daripada saya, dan saya tidak diduga dengan dugaan seperti itu. Memukul pada dugaan pada orang lain, memukul pada musibah yang menimpa kepada orang lain yang lebih berat, maka kita akan melihat apa yang kita alami adalah ringan dan juga mudah berhadapan karena ada orang lain yang lebih berat. Kata baginda Rasulullah, dalam rezeki kamu jangan sekali-kali tengok kepada orang yang lebih mampu, karena kalau berbuat demikian kamu akan meremehkan rezeki yang Allah kasih kepada kamu. Jika pada rezeki kita tengok orang lebih kaya, jika pada rezeki tengok orang yang lebih memiliki kelebihan berbandingkan kita, kita tidak akan menghargai rezeki yang Allah kasih yang ada kepada kita. Apa sebab? Kita tengok orang lain punya. Jangan pandang handphone orang lain apa gunanya. Jangan tengok kereta orang lain baru beli atau lama beli. Jangan tengok ini second hand, third hand atau first hand. Jangan tengok hal yang pada orang lain diukur dengan apa yang dia miliki, dengan begitu dia akan meremehkan apa yang dimiliki, atau dia akan merasa lebih baik daripada orang lain yang dimiliki oleh orang lain. Dengan begitu dia akan happy dalam hidup. Hatta naik kereta publik, hatta tak punya seperti orang lain, happy, kegembiraan yang luar biasa. Kata Sayyidina Umar, kalau saya ditimpa dengan musibah, ada orang lain yang lebih besar musibahnya, saya anggap musibah saya itu adalah nikmat karena tidak ditimpa musibah seperti orang. Yang ketiga, bila saya diduga dengan musibah dan saya diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak menentang kepada Allah, maka saya anggap musibah itu nikmat. Disebabkan saya tidak merumut, tidak komplain, tidak relevan, maka saya anggap musibah itu nikmat. Berapa banyak orang diduga dengan musibah sehingga mengatakan kepada Allah, ya Allah, kenapa aku berduga begitu ya Allah? Berapa banyak orang juga dengan musibah dipersalahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga mengatakan saya kurang apa kepada Engkau ya Allah. Ibadah saya tunaikan, haji pergi, umrah pergi, bantu orang pergi, kenapa masih beri sakit oleh Engkau ya Allah?
Silap-silap kata-kata itu lebih besar bahaya dan dosanya daripada dia kalau tidak bersabar sama sekali. Karena dia sudah menempatkan diri seakan-akan Allah silap menduga dia. Mana ada orang yang lebih besar dosanya daripada menuduh yang mengganggukan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takkan dia tak tahu musibah yang menimpa kepada kita itu elok tak elok ke, dia mampu tak mampu ke. Yang maha rahmat dan rahim itu siapa? Yang maha punya sifat kelembutan terhadap hambanya siapa? Yang punya sifat-sifat dalam Asmaul Husna yang begitu indah, semua yang terjadi menampakkan rahmatnya Allah kepada hambanya. Lalu orang boleh menilai kepada Allah, apa salahnya aku kepada engkau ya Allah sehingga engkau hukum aku seperti ini dengan dugaan engkau? Nak letakkan di mana Asmaul Husna yang ada pada Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga itu yang kepada Allah yang bukan. Hati-hati daripada sifat demikian. Menuduh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bukan seakan-akan diri tidak layak untuk diduga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan seakan-akan dia menilai salah perbuatan Allah karena menduga kepada diri. Orang yang lebih baik daripada yang diduga dengan dugaan yang lebih besar. Yang keempat, yang terakhir, kalau saya diduga oleh Allah, dugaan itu menyebabkan saya mendapatkan pahala, maka dugaan itu saya ubah menjadi. Bacalah pada setiap keadaan yang kita lalui dalam hidup ini mengikut filosofi Imam Al-Khattab untuk mempererat hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk meraih kejayaan di dunia, meraih sukses di akhirat. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam umur yang kita tidak tahu bila akan berakhir, tapi pada hakikatnya pengakhiran umur itu adalah hakikat permulaan pada diri kita. Dan dalam akhir adalah yang hewan. Wa hayat dunia illa mata'ul ghurur. Wa hadhihi hayat dunia illa lahu wa la'ib. Wa inna ad-dar al-akhir adalah yang hayawan. Kehidupan di dunia ini permainan hiburan. Tak lepas daripada itu. Kita semua dalam masyarakat, dalam pentas dan bersandiwara, yakni hakikatnya nanti bukan hari ini. Wa inna daral akhirat, dan sesungguhnya kehidupan di akhirat hakikat kehidupan yang sebenarnya. Kita persiapkan untuk kehidupan yang sebenarnya dengan berpikir, menggunakan akal pikiran apa yang akan kita lakukan untuk kehidupan yang sebenarnya nanti. Dengan berpikir, dengan menggunakan akal pikiran tentang bagaimana kita menggunakan hidup ini untuk beramal saleh. Amal saleh kunci kejayaan, taat kunci sukses. Segala diperintah oleh Allah bila ditunaikan kunci kebahagiaan. Meninggalkan segala apa dilarang kunci happy yang sebenar hanya dengan taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Man amila salihan min dzakarin wa untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Barang siapa beramal saleh, laki-laki atau perempuan, dalam keadaan iman, aku, ya Allah, pasti ada 3 kalimat pasti digunakan oleh Allah pada ayat ini, akan beri kepada kehidupan yang bahagia di dunia dan akan diberi pahala yang lebih besar di akhirat nanti. Mari kita sama-sama bermuhasabah dalam pertemuan kali ini dalam memperbahaskan tentang meraih kesuksesan dan kejayaan dunia akhirat dengan kita menggunakan tafakur kita tentang perjalanan kita ke akhirat, dengan memastikan dan memantapkan amal soleh kita di dunia, dengan harta kita, dengan keluarga kita, dengan anak kita, dengan teman kita, dengan apapun jawaban yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk meraih kesuksesan dan juga bahagia di dunia dan akhirat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala berkati kita berumur. Ya Allah, Kau berikan kepada kami umur ini sangat berharga pada kami. Setiap saat pada umur ini, ya Allah, kami berjuang untuk berpikir, subhanallah, yang Kau catat pahala yang berat untuk memberatkan timbangan amal baik kami. Pada saat itu saja
sudah banyak pahala yang kau berikan kepada kami. Alangkah banyaknya masa yang kami lalui, banyak sembang-sembang, ngomong kosong yang mungkin tak guna. Ya Allah, jadikanlah kami orang-orang yang insaf untuk kami dapat memanfaatkan masa yang kami lalui, yang ia adalah merupakan modal pada umur kami untuk menuju destinasi yang Kau tentukan untuk kami semua, untuk kami dapat memanfaatkan masa dan umur itu sebaik-baiknya dengan zikir kepada Engkau, dengan bertafakkur, dengan amal taat, dengan amal kebaikan. Lindungi kami daripada amal kemaksiatan yang kecil apatah lagi yang besar, ya Rabbal Alamin. Bimbinglah kami untuk mengetahui destinasi perjalanan kami sehingga kami nampak yang gaib, nampak jelas dengan hati dan juga basirah kami, ya Rabbal Alamin. Hanya Engkau yang boleh memberikan kepada kami itu, ya Allah. Engkau beri mata kepada kami untuk mengesan hal-hal yang boleh dikesan oleh mata, tapi hari akhirat dalam barzakh Engkau yang boleh membuka hati kami untuk melihatnya, untuk kami sedar dengan memulakan baki umur yang Kau berikan kepada kami, dengan bertobat kepada Engkau, dengan kembali kepada Engkau, dengan mengagungkan Engkau, dengan membesarkan perintah Engkau, dengan menghindarkan apa yang Kau larang kepada kami, sehingga kami dapat mengedepankan apa yang Kau kedepankan, mengagungkan apa yang Kau agungkan, merendahkan apa yang Kau rendahkan, sehingga dengan demikian kami berjalan di landasan yang Kau inginkan kami untuk lalu pada landasan surga. Rabbal Alamin, berikanlah kami pada umur ini berkah dengan sehat, diisi dengan amal taat, dan penghujung yang selamat husnul khatimah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, jadikan penghujung kami dalam husnul khatimah, jadikan kubur kami bahagia dari pertama-tama syurga, ya Rabbal Alamin. Jadikan segala rezeki yang Kau berikan kepada kami, baik rezeki sehat, harta, keluarga, apa saja jawatan, jadikan kami bijak menggunakan semua rezeki itu untuk meraih pahala daripada Engkau, ya Rabbal Alamin. Jadikan kami bahagia dunia di akhirat, jadikan kami sukses di dunia di akhirat, jadikan kami berjaya di dunia dan juga di akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, yang hadir dalam majelis ini, jangan Kau suraikan mereka daripada majelis ini, melainkan segala permintaan mereka dan kami Kau terima, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, bersepeda dengan majelis ini, masjid yang baru dirasmikan beberapa minggu yang lalu dan dimulakan aktivitasnya pada bulan daripada Hari Raya Idul Adha. Ya Allah, dengan keberkatan dibangunnya rumah ini untuk dimarahkan kami golongan daripada hamba-Hambamu yang mengimarahkan rumah ini. Engkau tuan rumahnya, Engkau majikannya, Engkau yang menjadi Bapa yang melayan kepada kami sebagai tamu kepada Engkau. Alangkah agungnya Engkau Tuhan, suci daripada segala kekurangan, bersih daripada segala kekurangan. Kami hamba-Mu yang banyak kekurangan, yang banyak aib, yang banyak salah, yang banyak maksiat, ya Rabbal Alamin. Jadikan kami bersuara daripada majelis ini, dosa kami Kau ampunkan, kekurangan kami Kau sempurnakan, aib kami Engkau tutup. Jadikan kami orang-orang yang insaf dan bertaubat, ya Rabbal Alamin, sehingga keluar daripada rumah-Mu ini tak ada lagi di antara kami melakukan maksiat kepada Engkau, ya Rabbal Alamin. Berikan semua yang bertugas di masjid ini, pengurusnya yang baru dilantik dan semua ahli jawatan kuasa, diberikan keikhlasan, ketekunan, istiqamah, berkhidmat kepada Engkau, ya Rabbal Alamin, dan berikan kepada mereka kemudahan dalam mentadbir dan mengurus, dan berikan masjid ini sentiasa makmur dengan jamaah yang mengimarahkan, ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Jazakumullah khairan. Alhamdulillah, moga ilmu yang diraih insya-Allah bermanfaat untuk kita dan diberkati oleh semua, insya-Allah diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan itu insya-Allah hari ini kita akan ada pelancaran buku Tanya Sama Hati berdasarkan ceramah Habib pada tahun lepas di acara Maulid for All juga. InsyaAllah dengan itu saya menjemput Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid dengan Distrik North Superintendent ataupun Distrik Superintendent untuk Masjid-Masjid Daerah Utara Haji Yaakob Ahmad, serta Chairman Masjid Darul Makmur Encik Fairuz Abdul Manaf untuk rasmikan pelancaran buku ini, insyaAllah.
Bismillahirrahmanirrahim. Dalam 3, 2, 1. Bismillah. Allahu Akbar. Jazakumullah khairan. Untuk pengetahuan semua, insya-Allah setiap daripada anda semua akan mendapat senaskah buku ini bersama jamuan, insya-Allah. Nanti sebelum keluar